Aluh ngundang. Asal durian. Sebenarnya ben lagi mulih jangan ngiring tenang. Begini makejang, "Mémék, mulih, mémék." Ané bir mani, mamané bir mani ngaba susu. "Ayo, menyonyok malu, menyonyok malu." Tahu, harus sing mulih. Uling jam 1 poloné mapayas. Aduh, polo mapayas. Tapi penonton banyak. Banyak liu. Oh, ditu uling Pegok. Pegok. Ditu uling Suwung. Uling Suwung, mesti anak mau balik Suwung ada. Menengan tiang tu nyan das. Ini uli cara negak jangiré ké berubah nak perané kéné ngoyong jangiré. Kéngkénang. Ini enggak. Nyanan sun mengigel lah kéné. Terus suster ngesot. Kéngkénang tiang nyan 2 jam. Niki nak jangir sebenarnya setiap pentas selalu mebekel tas kresek. Loh, sing taén nganggo gelungan. Begitu? Jangi jangir sing sing. Sampingnya. Tiap latihan tetep gitu. Tapi kéngkén jangiré pang tetep ajeg. Maju. Makané jangir di Sesetan mebekel penonton. Kéngkén sing mebekel. Tu méméné jak bapané mabalik. Mara dua. Mara dua. Dadongné jak pekakné mabalik. Teked yang papat. Papat. Di belakang mok-mokné ngigel magending bareng. Bareng. Nenem. Nenem. Yang guruné mabalik. Kejangket penunggun karangné mai. Kira pasti semangat, tepuk tangan buat jangir-jangir Pegok. Makanya uli Sanggar Kekeran Budaya kan dimasuk PNB. PNB. Pasraman Nak Buduh. Hah. Orang pasraman nak buduh. PNB, Pegok nan Bahagia. Tapi dukungan orang tuanya yang sangat kental. Makanya di balik kata pegok ada makna. Pegok. Pegok, PEGOK. P. P. Prestasinya ditunjukkan oleh Sekaa Janger. Yaitu dalam bentuk E. E. Edukasi yang benar. Edukasi. Pendidikan yang benar. Daripada terus main apa, Mobile Legend. Pragat Mobile Legend makejang teked joget porno wah katang balik itu. Ah, itu bahaya tuh. Bahaya. G. G. Gawe yang benar untuk anak-anak dengan tingkat pendidikan yang tinggi. Oh, O. Olah pikir, olah rasa, olahraga lewat janger ada. Oh. K. K. Komitmen orang Sesetan, Pegok khususnya, Kekeran Budaya luar biasa. Luar biasa. Pegok. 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 Yén sing nyidang tu PEGOK, jangin O bén sik. O bén cepok. Sing nyidang ngaé janger O jangin. O apa tuh? Oyongang ibané jumah. Kéné sing pragat. Aduh. Yén kéné pidan panakné ni, panakné Diarta ni. Cén, ni panakné Diarta, pelih cén ni panakné Diarta. Pidan. Panakné Diarta. Pidan. Pidan amoko jani berat. Diarta selem kulitné ni putih, nyak cocok mayang cén, lolotan. Pidan malin api dén celek, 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 jani lén. Menalak. Kepaon nyemak nasi. Gua bisa dadi Iya, ada makna di balik latihan janger tuh. Maknané, Jo. Ibukné, bapakné milu ngajain magending, sakala kapah ada terjadinya percecokan rumah tangga di Sesetan, khususnya di Pegok. Oh, gitu? Iya. Asal bum ya kan, sret, langsung "Bapak Ibu sampunang ja miegan." Méméné nyautin, "Nah, cening ibu sing kamiegan." Bapakné caé, caé, tedo, tedo, pak, dedo, pong kula nengkong, kong. Itu lengkap dong kejang ya. Nah, cerikné mulu janger. Jangi janger, seng sengi, seng seng janger. Bapakné jak méméné peteng lélén. Engkén. Jangi janger, seng sengin jit janger. Artinya pang pada misi tuh. Pada misi. Orang tua demen, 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 pas. Janger. Tuh, benihnya janger. Janger, luar biasa. Kalau pang sing bas makelo, bau litunya no, bedé-bedé, tinggalin jamé, sesuaikan dengan waktu. Oh, gitu. Kaukin lah adi yo rin bareng dini pang mesatua jangerin. Mesatua. Mesatua. I Gedé Sangsiah. Tekén I Bojog. I Bojog. Oh. Kerasakti. Apa Kerasakti sing masuk dalam satu? Ngamelin, ngamelin. Adi ya sing mapayas pesu di. Dong, sing do bareng. Kadén. Dong, dong. Ah, brengsek. Ngamelin, ngamelin. Susah. Kadén cang Gedé Sangsiah ya I Bojog, lek-lek nemu ke kéné usum. Ini apa maksudnya nih? Nah, ini sing namanya satu nih, nemu brengsek nih, lek-lek. Ini apa? Iya. Yén kéné kan sing perlu muruk béné. Maksudnya? Men kéto ké ngigel. Nak dadi apa nih? Wéh, wéh. Oh. Nah, acara apa nih? Nak nganten nih. Mati nih. Betelu bulan. Cek. Nah, acara apa nih sebenarnya? Dadi raja. Dadi Rama. Dadi apa? Rama. Meci dadi apa? Laksmana. Ini acara apa nih? Masatua, satua, janger belampang. Ada be satua nih tuh. Engken. Cang dadi Rama. Begitu? Iya dadi Laksmana. Misi saya Rama Laksmana. Nek cang dadi Laksmana, iya dadi Rama nih. Nih, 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 nih. Adi telemane di jaket dua nuak nuak adi. Sore, satuane misi bojog tuh. Ada be bojog kan ada bojog. Au. Cang dadi Ramane ya dadi Laksmana. Tuh bo, cang dadi Laksmana ya dadi Ramane. Cici ulang-ulang doen, ci ulang balik belek kai. Nih satua bojog. Au, mengerti cang. Au. Cang dadi Rama. Begitu? Ya dadi Laksmana. Eh, coba dah, kan satuane bojog. Au. Woi. Ngerti, Ci? Satuane bojog. Ah, bojog satuane. Cang dadi Rama, ya dadi Laksmana. Bojogne dija? Ci. Aduh. Dadi. Ini satua tugas bojoge kengken nih. Itu bukan bojoge ngai jembatan di Situbanda. Bypass Situbanda. Cang mimpin dadi Rama. Dija ada satua bypass Situbanda nih. Eh, bypass Ida Bagus Mantra tuh leak, cai. Menci orang tunyan itu, eh. Be cai. Cai mau cai, cai, cacan, cai. Menci becek tunyan itu. Bebe. Silakan, Mas. Iya. Eh, setut cang bukan sini nih. Iya, setut cang balik. Iya. Galakan liu, kewah liu, galakan liu lah. Eh, kene satuane menet, ci, cak, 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 ci, pokok, cok. Ci, cak, cak, cang. Kene satuane. Apa ngerti? Ben mengerti, ben mengerti. Kedis sangsiah dong, Ji. Ah. Tuh kedis. Kedis. Iya kan, ajak bojog. Atau pemisi bojog. Ah. Cang dadi Rama. Cang dadi Laksmana. Aduh. Kengke. Woi, ini nak satua tantri. Adi ci misi Rama di. Nah, ulah, ulah anggen si Rama. Ah, yang penting raga dadi Rama. Aduh. Eh. Raga kan luang dadi Rama bandingannya dogler, lek. Maksudnya? Dogler jelek san, dogler. Jelek nih, jelek. Lawang apa artinya dogler? Apa dogler? Dogler. Dog. Dog. Apa? Kuluk. Gler? Berung. Mendogler? Kuluk berung. Si orang kuluk berung, gler. Eh, jadi doen man ngenang, kan. Ben mani? Besok enang, bilang. Wah. Oke, ci tanggung jawab. Maksud sini? Bin mani ngigel dah ajak yo. Cang sing ngajak ya mencelep ke mobil cange. Eh. Oh, oh. Adi ada di bojog. Ngelah nyama ke kene, Cidi. Tawang kene lekat, sing celekan ben ke bolong ni mimi. Lekat mau bangkesan. Dadi apa, Cang? Bojog. Oh. Bojog dadi Rama. Sing. Bidan. Iya. Laksmana, Laksmana. Ada nih demen nih becit-becit besik. Eh, Laksmana dadi raja. Cik, cik. Oh. Ore dadi bojog Laksmana. Jadi kini bojoge komplain ajak di sangsiah gitu. Sangsiah, karena rasa iri, dengki. Oh. Itu akibat raga sering membaca berita di FB, di Facebook. Berita hoax, hoax, hoax. Ah, apa? Hoax, hoax, hoax. Hoax, hoax, hoax. Itu jadi raga lewat pendidikan jangan ini aja. Sing misi kita. Garuda sing misi, kedis sangsiah penyangga. Atene cang dadi Garuda. Pangker. Pang sing ugang umah sangsiah. Oh, Garuda tuh. Garuda. Garuda. Gawe rukun damai. Oh, gitu. Anci. Punapa ya gitu gawe? Sangkal di Indonesia ada Garuda Pancasila. Pancasila. Garuda gawe rukun damai. Pancasila. Panca. Panca. Pan pancaran. Pancaran. Ca cahaya. Cahaya. Sila. Sila. Si siang, la latri malam. Pang terus damai apa ben di Bali. Oh, jadi dua Garudane. Ci ngai uwuk-uwuk, Ci. Ci ngai umah, Ci. Anak menin umah, upak gubernur, pemerintah Provinsi Bali nak ngae bedah rumah, menain umah, Ci nguwuk umah. Nak dukung program pemerintah nih nguwuk nih. Sing demen nulih. Bos sing demen, dia nak emosi yang ngono. Jelek. Introspeksi diri. Nah, satuannya mulai gitu harus penyalu sini. Cang sing misi kene. Sing misi Garuda mulai, Ci. Cang besone. Oh, itu besok. Dane cang satuan Garuda. Sing cang konen prakat nih. Kon keprakat kengken. Ngigel bos wot konen prakat nih. Konen prakat kengken. Honor cang konen mah. Konen besok banget. Ah, uga, uga. Eh, ojok. Eh, jadi jakanya numpang gede. ci ngangkat bojogé to. Ugang, ugang. Oh, ngeling kedis sangsé. Ngeling lagi ngeling. Sikit lagi ngeling, ngeling kedis engkel-engkel. Ngeling, ngeling. Pepuaran titiang lekad ka mercapada. Nene menyakiti umat tiang ni Ratu Betara. Itu lagi ngeling. Oh, kedis engkel-engkel yang ngeling ngorain ya apa? Ajain tuh, ajain. Apa ajain? Ajain. No, no, no. Pesedih keliwat sedihné kata sing pesu munyi. Oh, ngomong lagi jadi ngomong. Sa, dua, telu. Ngesam. Ibi latihan kéngkén tuh. Jani laporan polisi, Nes. Jani laporan polisi, Nes, nih. Adi dong, ya. Adi dong, ya, apa? Mana sing kéngkén? Jika laporan polisi, Ji. Bani, Ji. Bani. Tekan. Tekan. Bah. Jani polisi ka laporan telepon, Nes, polisi. Coba orang ngomong rumah, ya. Bukti ba ada, tukang sorot liusan. Lah, telepon kedis. Lah, Ji, telepon. Besok kameli koné. Ya gitu, jangan mang telepon. Ci bani ci laporan polisi. Ci bani laporan polisi. Ci bani. Eh, bani. Apa, apa? Sekan ci bani. Bani. Nang laporan jerak polisi. Oh, melaib. Mecah si nawang lu. Eh, melaib, melaib, melaib. Eh, melaib, melaib. Jadi melaib. Melaib. Oh, kalau laporan polisi. Si nawang satu lemane. Ini laku, ini laku ngeling, ini laku ngeling pang anak. Nah, ini menyongkok. Nah, ini megerunyung makejang, seret. Nah, sedih mukanya, sedih lagi kenyam makejang, dia kenyam makejang, sedih, sedih. Betapa hatiku takkan pilu, telah hancur, oh rumahku. Nah, munyi, munyi. Nyén munyi maluan nih. Adi ngeling kedis sangsia. Kumayang banyak aja i bojog. Tosanga tanga, lan jani bareng-bareng ngaé umah ané lebih luung. Monto ké? Adi ngeling kedis sangsia. Umayangi ugange. Nah, tusanga tanga. Dan ngaé umah bareng-bareng. Yuk, mari. Gitu nak jawaban. Aduh. Artinya yén dia diastun benyau mai, iraga den merasa dendam. Ada bedah rumah uli Provinsi Bali lewat Bali Mandara membangun Bali maju, damai, aman, dan sejahtera. Dukung program pemerintah. Yang tangkil, tangkil ini ada begawan itu berlaku tangkil. Tak lingsir rakunin pang beneh pejalannya. Enggak, enggak. Ah, Ratu, nak lingsir. Itu geler tadi. Ler. Adi ké. Pokokné cang jani kan milu janger kéné nah. Adi kéto. Bin cang urin dari Garuda, bin dadi kéné. Eh, ternyata orang cang gelungan begawané ditu di belakang. Tapi nasib cang gara-gara latihan sing teka puané. Niki-niki cang maan peran. Cang dadi apa nih? Dadi panglingsir, orahin ia pang dedendam, bin jumunin pembangunan ngadéng-ngadéng, tulungin di Mi Ratu Celulu. Cening, cening, beburon aja. Siap. Nyanan. Dong, ni kedis sangsia, ni kedis sangsia, léok ni, Cing. Oh. Pantes bingung mano rauh saya cening, cening cang no kedis sangsia, gitu. Weh. Ngoyong gitu. Ganteng, Ci. Cén Sang Siah né, itu Sang Siah. Ning cening Sang Siah. Come here. Kok? Mai pakang, quickly. Quickly. You stupid brute, you know. Sit down, please. Sit down, negak artinya. Jegég ya. Bapa kéné, Bu. Engkén? Kedis tepuk bapa kedék, asam urat bapané kumat. Adi kéto? Nagih urut. Apa rancangnya nih? Artinya orang ini pang mengintrospeksi diri, mirip ia ada pelih sing I Bojog. Oh, kéto cang orahin. Jelék, mumah. Kéto cang orahin. Oh. Bu, yuk kéto ci cang orahin. Iya. Sing jalan satuané. Oh, pang cang orahin. Oh, nak ci begawan. Kéné kuning kedis Sang Siah, nak ia ngorang mara. Anu, raga pang bisa apa dah? Introspeksi diri. Atau apa? Belajar ragané. Ya diastun kéto, apa ada anan tunyan uganga umahé, raga malu introspeksi diri kan tunyan nyai ngorang jelék umah anaké nyai sing lah orang-orang sing lah umah kan sing nyak luung dadiné. Artiné jani ditu belajar déwék cermin. Nah, ci ngaba mikir dua né. Be cang ngomong ci. Kéné nyén luh, Dé Sang Siah.